hei hopsti kõik suitsunugised mina jälle Twitteris leidis aset üks kummaline vestlus ja siis ma mõtlesin, et ma nagu kajastan seda sellepärast, et seal öeldakse midagi nii idiootset, et ma kukusin pikali peaaegu. Juhtus selline asi, et Grete Maria tweetis Jaak Madisonile sellise asja. Tere Jaak Madison, ma vaatasin, et sul tiksub vaikselt 27 täis, millal lapse saad, et mitte olla ühiskondlikult kahjulik element. Kes veel ei saa aru, mida see tähendab, siis Martin Helme ütles kunagi seda, et naised, kes on 27-aastased ja ei ole emad, on ühiskondlikult kahjulikud elemendid. Kes veel ei tea, siis Martin Helme on loll, eks ole, ja siis ta ütles midagi lolli. Ja siis nagu Grete Maria nagu viitab sellele, et noh, sa oled samas erakonnas, Jaak Madison, et sa saad varsti 27, et sa oled ka ühiskondlikult kahjulik element. Jaak Madison vastab aga niimoodi. Ära muretse. Mul ei tiksu bioloogilist kella. Ja siis on mingil hetkel öeldakse seda, et nagu... Et noh, et Ekre ei ole mingi naiste vihka ja pande nagu selles mõttes. Noh, siin ei ole nagu naise viha otsused väljas, aga siin on nagu nii selge sovinism kuidagi nagu inimesel veres. Ei, minul ei tiksu bioloogilist kella, sest mul on peenis. Põhimõtteliselt, jah, minul on asjad teistmoodi, et mul on peenis, mul ripuvad munandid ka. See tähendab seda, et minul bioloogiline kell ei eksisteeri. Sellepärast, et ma olen mees. Ma ilmselt juba ütlesin seda, aga vahet ei ole. Mul on hästi pehmed käed, sest ma kreemid... Ma olen päriselt surunud Jaak Madisoni käed. Tal on väga pehmed käed. Mul on väga pehmed käed, kuigi traditsioonilise mehe käsi peaks olema kare, kuid selle eest on mul peenis, mis tähendab seda, et minu bioloogiline kell ei tiksu. See on siis nagu see mees, jah. Sa oled nii loll, täitsa perses, noh. See on lihtsalt nagu... Sa ei ole loll. Tähendab, Jaak ei ole loll. Aga kui ta ütleb, et ta oli tiksu bioloogiline kell, siis ta on nagu bona fide idioot. Nagu, see on täiesti uskumatu. Loomulikult siis Grete Maria tegelikult saatis talle lingi ka sellest, et mis moodi tegelikult on nagu tõestatud. See on ainult üks artikkel muidugi, mis ta saatis. Sõksid on palju rohkem. Kus räägitakse seda, et tegelikult bioloogiliselt on nii, et mehe sperma kvaliteet halveneb, mida aeg edasi läheb. Et siis tegelikult bioloogiline kell tiksub, Jaak! Tiksub küll! Eks? Kõradi, noh. Või on tegelikult asi selles, et mida Jaak üritab öelda, on see, et on robot. Et ta on selline ekre loodud robot. Piip, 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 piip. Minul ei ole bioloogiline kell. Minul ei tiksu. Noh, midagi sellist. Või et ta on vampiir. Jah, Jaak Madison on vampiir. Ma ei imestaks, kui ta vampiir on. Või siis on see, et see on tema viis öelda seda, et ta on viljatu. Et ta on nigu nii shoots blanks, et vahet ei ole, kas on 27 või 40, et temal ei ole vahet nigu nii. Imre Kaas aga siis astus vestlusesse Twitteris ja ütles sellist asja. Küsimus oli ju asjalik, kas pisike pere on ikka plaanis või mitte. Rahvasaadiku eeskuju on oluline. Ja siis Jaak vastas sellele ilusasti, et seda muidugi, pole kahtluski. Martin Helme on näiteks eeskujuks kõigile. Ma ei tea, kes see kõik on. Cause not me, not me. Seal hulgas mulle, ütleb Jaak Madison. Vaad nüüd, kui sa ütled välja, et Martin Helme on sinu eeskuju. That explains why you're such a cunt. Ja siis Kampus kirjutab ilusasti, et mis teil viga on? Kas teil ei tundu, et maailm saab vähe paremaks kui Jaak Eale Sigi? Ja kui ta veel homo lapsed saaks, siis mis? Ja õnneks Jaak on selline väga osav sõnasepp. Ja ta vastas talle, hehe, me sigime ikka kokkuvõttes korralikult, kuid sina kahjuks, ups, õnneks vist mitte, smiley face. Ja siis Kampus küsib selle vastuse peale, et oled sa mu emakaga suhelnud minu teadmata, et said infos kajuti kardi kuidagi või? See on siis viide sellele, et Jaak Madison kunagi kajutis naisi ahistas, kuigi tema ise on nagu, Jaak ise on nagu Michael Jackson ja korrutab, et allegedly, allegedly.
Ja siis, aga selle tweedi peale Jaak Madison ilmselt natuke ikkagi solvub selle pärast, et ta lihtsalt ütleb, et jätaks ikka isiklikud subjektiivsed nõmedused kõrvale, isegi kui see sinu jaoks keeruline on, minul on sinust täiesti suva. Mulle meeldib see nüants, et sinust, et S on suure tähega, et see on nagu implaib, et ta on viisakas. Ja et minul on sinust täiesti suva, ma ei usu seda selle pärast, et sa tegelikult vastasid tweedile, sest et sa pidasid seda oluliseks. Ja... Ja loomulikult siis asja lõpetab ikkagi nagu my man from the United States of America, Stuart Johnson, kes lihtsalt viidib, et kuidas Kerlil läheb hashtag absurd ja lisab pildi juurde, et EKRE väärtustab perekonda lapsi ja eriti lapserikkaid perekondi. This is the level. This is the level of Jaak Madison nagu. Ta oli tiksu bioloogilist kella. Ja loomulikult, nagu ma ennist ütlesin, siis tegelikult ikkagi Grete Maria ju saatis teile linki ka, et noh, loe viienes kurssi tegelikult nagu vanad isad ja näiteks siis selle linki puhul autismi risk on tihedalt omavahel seotud. Aga Jaak ei loe sellised asju, sellepärast, et ma kujutan ette, et ta ütleb, et need on liberaalide kinnimakstud uudised. Which is what a fucking cunt would say. Ja siis ma mõtlesin, et noh, Jaagule ka ikkagi midagi ilusasti, et tal oleks õppida midagi või et tahaks Jaagule tema enda mingisuguse kuidagi nagu keerata. No mitte, ma ei taha talle nagu selles mõttes keerata, mida nüüd kindlasti kõik ekreidid nüüd, kes seda videot vaatavad, mõtlevad, et näe, tahab keerata, järelikult tal on mingi probleem, sellepärast, et nüüd kuue klasse erituse huumor on sükkane. Ja siis on siin selline vahva, nagu Jaagu Twitteri coveril on siis... William F. Buckley Jr. quote, conservatism is the politics of reality. Võttes arvesse, et Jaak Madison just ütles, et temal ei tiksu bioloogilist kella, sobib siia üks teine quote, üks teine tsitaat William F. Buckley Jr.ilt, mis kõlab järgnevalt. I won't insult your intelligence by suggesting that you really believe what you just said. Mina olen Märt, Jaak Madisoni Twitterit, võite vabalt unfollowida, sest et see on mõtetu, või siis just followida sellepärast, et sealt tuleb kulda. Ja teine, tegelikult keda veel followid on Stuart Johnson, sellepärast, et Stuart Johnson on lahe. Ja ma ei tea, minu poolt kõik, samas ma ei tea, ta on mingisugune pagulane ilmselt EKRE jaoks, ilmselt saadaks te riigist välja. Go fuck yourselves. Tšau, järgmise korrani. Adios, putos!